8 zaang. Mv baac Yesu mingh wuov ga'lanv mbong. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zuangx mienh daaih gapv zunv ninh wuov, ninh ziouc zueiz jienv njaaux ninh mbuo. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh dorh dauh hienx jienv nqox zorqv daaih nyei m'sieqv dorn, bun ninh souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Naaiv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox wuov zanc mienh zorqv daaih. Mose nyei leiz-latc hatc mbuo oix zuqc longc la'bieiv zong naaiv nyungc mienh daic. Meih ni, hnangv haaix nor gorngv? Ninh mbuo hnangv naaiv nor naaic se oix nduov Yesu gorngv dorngc ziouc haih lorz gorn-baengx gox ninh. Mv baac Yesu ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ga'ndiev ndau. Wuov deix mienh maiv dingh liouh nyei naaic. Yesu ziouc cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Gorngv liuz, Yesu aengx ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ndau. Ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix cuotv ndaangc, cuotv nzengc aqv. Kungx Yesu ganh yiem wuov hnangv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Yesu aengx cau jiez daaih naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Dorc aah! Wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv? Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Ziouv aah! Maiv maaih haaix dauh aqv. Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc.